Hai Lin, kamu udah capek ya? Jodohnya masih jauh kok. Kayak iki bukan Hansan iki. Mbak mau kemana Mbak? Bawaannya bontrotnya gede banget Mbak. Mau kemana Mbak? Perjalanannya masih jauh, pakai banget. It's okay. It's okay. Weh, jomblo. Jomblo lagi foto. Habis foto dipromosiin. Jomblo. Cie, jomblo lagi foto. Yang merasa-merasa aja. Jomblo lagi foto buat promo. Waduh, belum. Nah, yang ini nunggu giliran. Fotoin aku dong.
冇喎。Tipus. Keras salah. Pindah dia tong-tong. Ini ngono lah tinggu. Bentar anggo kosong.你今天背的多轻啊！受虐。Hello ya, oh hello.睇啊嘛，同豬。我哋中意呢個野餐區嚇，野餐區啊嘛。買到野餐區，跟住我咪要落嚟嘅，要落嚟嘅咩？咁應該係咯。呢度落去影個相嗰個人嚟㗎嘛。